Kardom bentha ong Karbi an. Kardom pinpo habe sarlar ove ni an. Kardom bentha ong Karbi an. Kardom pinpo habe sarlar ove ni an. Kardom de uli du hui di lunse. Aphrangsi nangtum pherangke abitung aphan kardom nangpajirlo. Lapen neli labangso amei, pherangke amei nangphan nangkok alam lahelo. Mane ladak neli komatne a political party aphan sorsa ponji, mane political party aphan jong ponji pu alam kali. As a KCS alamthe aphuthak neli la sonam si ningje pon chodi. Sija non pining ke festival jut-etlo, lapen KCS pen thangnat program non avelo. Laso apor si neli mane isi KCS alamthe aphuthak ningje ponji pu alam lahelo. Je pining Golden Jubilee do-etlo. Labangso Golden Jubilee dodet pen, lapen Golden Jubilee kedo aningkan nelitum, neli mathalo, lapu-an aningkan angbong ke thangnat birta chalat avelo apot, non Golden Jubilee ahut ke kedamtang nelitum hadak keklem kedam vekvek kachepaduk vekvek kechi kejang kecholongle kejunlongle Taralangso along kedonang, halaso abangphu bangphi aphan pini arni nanghumri re, laisi ningduk lapen therak meme alam, lapen therak pik alam lo lake. Lasi KCS along keklem ban, keklem barim, keklem kachepaduk vekvek atum aphan humri re pute labangke chokche pusi neli jongjong pen abangke jongdamdetji. Lasi halaso ahut kopisi nelitum keklem kedam ma lake Karbi Anglong arat amatsi me thekphrong, Karbi Anglong adangpi amonit do-an ke chiniphrong, chinipet saide. Si halaso ahut KCS Taralangso along bidampo pu ningkan isi bidet pen aphi puthot aningkan pen abangke nelitum Karbi Anglong atok ano ariso ejang atum aphan pangrumsi Zonal Committee tin pen monit chetoidunlo. Ko-an ne monit harak chetonglo, bang 200, bang 300 pan monit tirpot chetonglo. Lapen halaso kachetong ahut pusitame haladak keklem kedam kesung kecholongle kejunlongle pen kedanglok penan kasiksak pon do lalo. Lasi non Golden Jubilee ahut arong aje along kom se kom seta isonbak festival nangdun amat, festival nangdun tha, an esan chorapet sinang pu abangke alanglitum ningje ningje pulo, KCS Central Committee atum. Lalo, lasi lahui chekimolo pute mane ining duk meme alam. Lasi halaso ahut lahelo, nelitum hadak kedo ningkan 9, ningkan 10 arta aningkan do hadak. Lasi hadak kecholongle kejunlongle phurui chutuk nangsetset lapen la phurui chutuk chot kali penan keklem pon asai dolo lapen Taralangso along boundary ko-an ma kapetheni kapebini halaso ahut nelitum si aram kepan pen kedanglok, risomar okoryang pen chainong kivi pen kedanglok penan keklem pon asai dolo hadak ahut. Seta non labangso festival, labangso Golden Jubilee ahut pu festival kechetong rap sarni, keklem barim atum an kechetong rap sarni ho pu thangnat abirta ta avedet abangke ningdukpik lapen therakpik alamthe aphuthak lake. Tangte laso aphuthak. Lake Karbi Anglong Autonomous Council mate KAAC KIA asongjapo Doctor Tuliram Ronghang seta alangli seta pume ethe alam ke. Je nangtum KCS along keklem kecheng ahut ko-an ma kesung keboi kadokave laso KCS along atirim atum aphan chekhobor si akemiji pu abang ke ethe ke ningje me alangli ta he. Te isi nangliphan kar. Lake neli inutvet kalilo. Neli inutvet kali, labangso aphuthak ke Karbi Anglong a-zonal tin pensi halaso ahut ariso ejang atum si kepon, lasi a-zonal tin along halaso ahut opera student, non ke ex opera student pulo, halaso ahut opera student atum aphan ke inut aphan ta hanghe nangdun nangji pu, pupe. Nelitum penang khobor chikul thailo seta nangdun nangji pu majok ta laso alam nangthan abang ave. La nangli chikimo. Halaso ahut abangke la opera along abangke lalo, mane neliphan tame je Hamren sub division aphan abangke halaso ahut mane isi a-monitor ahisap si neliphan ta nangpetang ponlo. Lalo. Lapen halaso ahut ke pe chi-um longle, pe ave, ri ave, pen kedang lok. Kecho longle, kejun longle, phur kechutup pen kedang lok. Penang mane aketangre dopon halaso ahut. Tangte neli ke mane festival kedunde abangke dak Hamren Zonal Committee along abangke keklem kedam kadokave chepaduk dunpiklo neli ta. Chepaduk lang lapen KCS along non seme KCS along klem voi lang. Lapen halaso a-festival along abangke pining pen, pining Golden Jubilee aningkan pen la kedamtang an abangke ningkan kep lo neli festival along kopare dunde. Laso aphrang aphrang along abangke kopine audio ka-release dun, lapen kopine video film ka-release dun lapuson asai ta klem dun lang he. Seta laso angbong pen abangke ningkan kep angbong ke neli festival abangke totally drop cheklo lake. Kopine. Mane alam ke ison ichek dak pudam me hedi. Ning e-oi KCS ke Central Committee aphan ning ke-oi pen dundedet pu alam ta kali. Sitame isi abang lalo. Keklem kedam kesung keboi kadokave do-an sitame mane chokhobor phrui nangji pusi neli ke kamatha. Lasi lason KCS along jongsi mane kedamtang keklem barim atum aphan jongsi tengnedet, tengnedet ver pulote non kedobom, non Golden Jubilee along mo ephrang alam dei. Mo ephrang la non Golden Jubilee keja atum aphan ta mo arnisi arni abangke amen ave amun ave ingham him na laso abangsi neli kamatha. Lasi keklem barim atum aphan abangke kaita mane kachikhobor abangke dorkar pusi neli jongjong pen pudam. Lasi halaso ahut a-zonal tin pen nangchetoidun ariso ejang atum halabangso along palelo lapen halaso ahut drama workshop doponlo nelitum lapen drama workshop kedo angbong pen penang akam klemlo lapen nelitum hadak kedobom pusitame ningkan sirkep ningkan kep dobom pusitame.